Engineer James Kimonyo yokurwanirira oburai bw'obugavana imeye kaunti ya Nyamira ni igori tukuria rero esokire na gukwanira amagenderero imeye kaunti ya Nyamira ase boigo arorekanire kuburia umunyamira kubaito na buya abarai baria bagucha gochora bosyo bobochorio bonene bw'omwaka ogocha ande mokwira nankaga akimoroje mono tokare kokorerwe gas Ndito awendo korre liya ke tano ya ndi ndo chinya kitari ko we kujire ndo je barabara ko rosu kujire lakini rende imetinya tagetane tirarete etano kondo na bale gas tembe sudie ere ntama badiko Nyamira ere ndo oramu Nyamira gukwana rero chinga kiabaga gwikirana asemeyega ao yebirero imeye kaunti ya Nyamira nigo omosike Kemoni boigo agenderera gusingirira obomo bw'omugusi na boigo obuya bw'omorembe buna egesaku jego kwana bosie ino ni Kemoni mwanyagetinge abantu baminto abantu bakeginga abantu banyamira ono mwana ino kurigekero ky'obugavana witira inyumba ya Chubiri akuru kwinjire James Kemoni na nateba tobe inyumba ye mamo ingakeye ni tutoruwane twegene tena turamo litangani nari turanyole ko skuni ntunege sakukya mwanyagetinge wo muri gwite ndomateba ase ensemo yaye omwanasiasa Cyrus Ondieki Kimweresa oyo wesokire nere asukuriya obo MCA bwabugichora nigo amochirie chibura buru echo chabete chikoenekiwa chinsemo cha Kiumbu imeye kaunti ya Kisii ase atumekire chinga kechi na gukwanira boigo igoro yokomubwatesia Dr. Fred Matiang'i bosyo bwobochori bw'omwaka ogocha ekiratanga ine igoraria abantu bari batancheti omosike Matiang'i asengencho agochigokora emirimo emiya asensi yaitu ya Kenya basoire kugurira abana ba minte mioro basoire kugurira abana ba minto chinyundo nebibago nga baita abantu egekorangire giakorekana Kiumbugali kerini igotogo kegikeria na indeke begetangani nekyo moeri asengencho kusi yaitu igemanyikanite bunense y'omorembe wanteberike mosi omonto okoni Matiang'i bogichora na indo tebire no ara ase Matiang'i na indo tabire no ale Chubili utali gosuka akurukwe ntuga Cyrus Ondieki Kimweresa hinko reporter getembe kuroiga se kaunti ya Nyamira inje Fatigad Kisemba.